Hey my loves, masiqoqosheni emzini wami. Welcome. Yabona ke nekhange nipheke guys this past weekend, so bendi busy ndi cleaner and all that. Actually I made ukutya quick. So naqoba man, let me just do something else. But ke ngoku guys, thanda nixoxela udaba la namhlanje. An attempted robbery ngasemsebenzini wami. Hayi ke sive siva abantu bayakhwakhwaza, hayi mbambe nini. Bese ntsiba ke nami ndophumela ngaphandle. Mangithi how bambambe lo 1. I think abayi4 babalekile. Okay, cool. Mangithi lubanjiweyo yo hey ngathi bayamkhwitsha. But ke anyway guys, izinqombe mina hayi ndinabasikizimo andithanda ubukela izinto ezinjeyana and I'm like no, this is not for me. Yeke ke ngokuleyo I'm on panic mode. Guys, ndiku panic mode. Ndithi imoto yam because ndipake ngaphandle ndipaka ngaphaya ndikhwaze imoto yam nini. Athi lo mfana andimbiza ke guys and ngizothetha isiXhosa because andifuna ukugxotha emsebenzini. So athi lo mfana hayi Vuyi, relax. Yabona le moto wena uyidriver is not a high risk. Driver is not a high risk. Yho, yinto onoyithetha emntwini leyo? Yinto onoyithetha emntwini? Yho, nqomba andisacaphuka. Ndathi jonga apha wena, kandiva nondiva ke ndithetha isiXhosa because akasiva isiXhosa. Ndithi jonga apha wena, njeba nje utsho ngenwele ingathi ngumphokoqo wamagoduka. Hey, ungakulinga ucimba fanga. What do you mean? What do you mean by motor yam is not a high risk? Imagine I'm driving this car with confidence. Now you're telling me by motor yam is not a high risk. But anyway, fika amapolisa, fika ambulance, bamthatha bafethu. I hope you guys had a great day.